Karaben wari si sendah, seh me kita i bas acara liturgi guna penguburen Bapa kekelengenta serayan Tuhan Pertua Emeritus Barus mergana. E maka kentisik nari berkat me kita ku gereja. E maka i bas paksa enda, ras rende kita lebe ngadap man Dibata arah Kitab Ende-endenta 212 ayat 1 ras 2, Perkuah Ate si Mbelin. Mari ertoto kita. I bas karaben wari si sendah Bapa si ni Surga. Wari enda i bas kami radu ras ngelakoken kerna acara pedalan adat orang tua kekelengen kami serayanndu, Pertua Emeritus Barus mergana. Kerina enggo banci erkedungen alu ratu ras mehuli. E makana ngataken bujur kal kami man bandu, Tuhan. Aminna megogo kal ate kami. Aminna ceda kal pusuh kami, secara khusus kerina kekelengen kami, keluarga besar Barus mergana. Tapi gegeh si mbaru, raduken kengasupen, jujurkenndu kap tetap, makana seh karaben enda, enggo banci ka kami seh i bas acara liturgi penguburen kekelengen kami enda. E maka kentisik nari, Bapa, berkat kami ku bas rumah pertoton guna ngelanjutken kerna rangkaian liturgi enda. Bagi semalna, serayanndu enda ngelai i tengah-tengah rumah pertoton Tuhan. E maka wari enda pe, ibaba ka me ia ku rumah pertotonndu, guna ngaloken liturgi, ngaloken pergegeh kami kerina anak-anakndu, arah kerina rangkaian liturgi ras katandu kari si nisahken man kami. E maka keleng atendu tangkaslah tetap ngarak-ngarak kami. Kuasa Kesah Si Badia, ela jadi penampat man kami, seh maka banci kari kerina lakoken kami lit i bas keleng ate Tuhan. Enda pengarapen kami man bandu, Bapa, reh ertoto kami bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, tisik nari berkat me kita ku gereja. Si penangkih ende-endenta, Kitab Ende-enden GBKP nomor 169, ayat 1 ras ayat si peteluken kari, dingen tupung kari siendeken ayat si pemena, man bandu serayan Tuhan pertua diaken, enggo banci kari ibuatndu tutup peti enda, itutup bas ayat si peteluken enda kari, banci iangkatndu berkat kita ku gereja. 169, Rembak ras Kam, Tuhan. ketubuhan bas anak-anakNdu kerna kami, terkhususna keluarga Barus mergana ras kerina nasa kegeluh, iberekenNdu kesehatan, rikut pe pengasupen guna ngadep-ngadep jenazah orang tua kekelengen kami, pertua terkhusus kami Barus mergana. Janah Tuhan, sampai enda paksana ibaba kami kekelengen kami enda ku gereja Tuhan, guna ngelakoken liturgi penguburen nandangi emeritus kami, guna kehamaten terakhir nandangi pertua emeritus kami tengah-tengah gereja kami enda, Bapa. Sekali lagi kami kebaktin kami, reh dage Kam ku tengah-tengah kami, Tuhan, segenna kerina banci erdalan mehuli, janah kataNdu banci jadi pengapul si tuhu-tuhu nandangi kerina keluarga besar Barus mergana enda. Enda toto ras pengarapen kami, Bapa, isehken kami bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Pemena ersentabi kami man bandu keluarga. Mungkin kari igelari kami kam anak ibuku sebagai orang tua kami enda. Karena si enda ersentabi kami janah man si nihamati kami, BP Klasis sebagai PSS Klasis. Mohon izin guna pembacaan liturgi kekelengen enda. Riwayat nggeluh orang tuanta Pertua Emeritus Selamat Barus. Orang tua kekelengenta enda lahir i Penukiren tanggal 24 Desember 1949. Orang tua kekelengenta enda, Pertua Emeritus enda tading i Dusun 2, Desa Deli Tua, Kecamatan Namorambe. Nora Emeritus M. Kab, almarhum Nora Emeritus Berta Beru Tarigan. Emeritusna enda erdemu bayu ras Nora, tepatna tahun 1971. I jenda kekelengenta enda mulai membangun bahtera rumah tangga baru i tahun 71. Janah orang tuanta enda tutup usia i bas tanggal 13 September 2025, pukul 15 WIB, janah orang tuanta enda tutup usia di umur 76 tahun. Anak ipupus orang tuanta enda lit waluh, lit 16 kempuna, janah lit lima cicitna. Anak ipupus si pemena e me Mardiana Beru Barus, Bopet Sitepu, enda ringan i Kayu Embun. Si peduaken Septerita Beru Barus, Rolando Lumban Toruan, kelengenta enda tading i Dalu-Dalu. Junaidi Barus, Rotua Beru Gultom. Kekelengenta enda pe tading i Dalu-Dalu. Rimna Beru Barus, Eka Suramana Sembiring Kembaren. Kekelengenta enda tading i kutanta Kayu Embun. Desi Susanti Beru Barus, Junaidi Ginting. Si enda pe tading i Kayu Embun. Janah sangap kal orang tuanta enda, selain anak ipupus lit telu anak iampu orang tuanta enda. Si pemena Orudago Gulo Barus, Erlinawati Beru Tarigan. Kekelengenta enda tading i Tanjung Selamat. Si berikutna Pendeta Janiel Park Barus, ndeharana Teresia Beru Tarigan. Kekelengenta enda tading i Korea Selatan. Si berikutna Doktor Haris W. Barus, ndeharana Doktor Gigi Karini Beru Tarigan, enda tading i Palembang. Janah arah waluh anak ipupus orang tua kekelengenta enda, lit 16 buena kempu janah lima cicit si enggo ipasu-pasu Tuhan i tengah-tengah keluarga Barus mergana ras Beru Tarigan. Riwayat pelayanan Sebagai serayan Tuhan, sebagai pertua i tengah-tengah GBKP, si enda ibenaken i bas tahun 1994 seh ku tahun 1999. Enda periode pemena emeritusta enda melayani i tengah-tengah GBKP, khususna i tengah-tengah gerejanta GBKP Runggun Kayumbun Simalem. Bage pe si peduaken, bujur ikataken kami man kam pandita kami i bas klasis nari, bage pe pengurus STS si enggo reh i bas ingan enda, Dibatalah si mereken pasu-pasu man kam kerina. I bas paksa enda, amin gia mungkin secara manusiawi, tentu kita sangat berduka cita. Tapi adina kita melihat secara iman, wari enda situhuna wari sukacita adi kita ngenen secara iman. E maka man kam terkhusus keluarga pertua emeritusta enda, memang adina kerna orang tua, adi banci min serasa lalap ia man banta, segedang-gedang geluhta ia man banta. Kepeken kegeluhen enda lit batasna, lit finishna. E maka orang tua kekelengenta enda enggo seh garis akhir, enggo imenangkenna kerna kegeluhenna. E maka ngataken bujur kita man Dibata. Bage pe, adina kita lihat secara iman ras secara duniawi, tuhu-tuhu enda seh kesahapan man keluarga, man banta kerina, kerna kegeluhen orang tua kekelengenta. Bujur, bujur sikataken man Tuhan, adi ndai ia iluh i bas mata, tetap kita erpengendes man baNa. Kami bas gelar serayan Klasis Medan Amor Rambe, pertua diaken, pertua diaken emeritus, bage pe pandita seklasis Medan Amor Rambe, lebih kurang 600 kepala keluarga ikut ngatakensa erceda ate i bas kelawesen kerna pertua emeritusta Barus mergana. E maka nina kami man bandu kam, keluarga Barus mergana, i bas kerna penuriken BPMR Kayumbun Simalem, adi si nje recovery kerna kehidupen. Kerna pertua emeritus enda, i ja pe ia ringan, ia melayani. Mungkin lit sitik salahna, si pemena situhuna pertua emeritus enda ia melayani runggun Batu Penjemuren. E maka ku Kayumbun Simalem, e maka ia i dalu-dalu. Maka bage ningku, aku sebagai sekretaris pada waktu e, mindo surat ia man bangku kerna pengusulen emeritusna. E maka lanai enggo bene kerna penangkuhenku si pertama, uga kira-kira nina me banci bandu nina, banci nin kami, e maka ibahan kami, e maka mengusulken emeritus ia ku klasista. E maka ningku kerna sejarah pertua emeritus enda, enda man bandu kam, anak i tengah jabu, ini adalah estafet kegeluhen, ya, estafet kegeluhen, estafet kerna kiniteken. Sebab idah kami, ja pe ia ringan, dia tetap mengemban kerna pelayanan. E maka nin kami, bagi kata si reh ndai, lit kam ndai lima anak pupus, telu anak iangkit, anak iangkat, e maka nin kami, biarlah njandu. Adi kerna pertua emeritus enda, mungkin secara pribadi aku, ras Nora nai pe kami cukup dekat enda, e maka ningku, ia adalah cukup pelayan, baik di masyarakat, baik di bas dahinna. Ia sebagai petani, baik sebagai dahinna pedagang, Semua dia serahkan kepada Tuhan. Jadi kami i bas gelar serayan Klasis Medan Amurang Bey, ndereken anggaran dasarta kerna tanda duka cita i bas kerna Klasis Medan Amurang Bey, enda pe nilaina 2 juta rupiah, sada papan bunga. Enda ula nilaindu kerna materi, tapi bage kerna anggaran dasarta i bas Klasis Medan Amurang Bey enda. E maka kami i bas enda kami bas kami man bandu, pakekendulah bagi arusna. Sekali nari kataken kami i bas gelar serayan se-Klasis Medan Amurang Bey, kami ikut erceda ate i bas kelawesen sekalak Pertua Emeritus Barus mergana. Bujur, juah-juah kita kerina. Bujur i bas kesempatan enda. Si pemena sikataken bujur man Tuhan. I bas keleng atena maka seh karaben wari si sendah, situasi megogo, ceda ate si mesangat jadi bas kita. Tapi banci erdalan untuk mehuli kerina acara pedarin adat orang tua kegelangenta, Pertua Emeritus Barus mergana. Radu enggo banci ka kita radu ras pulung i tengah-tengah rumah pertoton enda pe. E maka i bas paksa enda, kami mewakili BPMK, GBKP Klasis Medan Namo Rambe, raduken moderamen GBKP pe, ersentabi bas paksa enda la banci hadir ras kita, maka kami me si mewakili i bas gelar klasis raduken moderamen, ngataken man bandu kerina kekelengen kami, keluarga besar Barus mergana, ikut erceda ate bas kelawesen sekalak kemahen Tuhan si tutus, sedekah geluhna ndahiken dahin pelayanen. Teklah maka keleng ate Dibata man kalak si tutus seh ku kesusurenna, e tetap ngarak-ngarak pendalinen kegeluhenndu, raduken kegeluhenta kerina serayan ras ngawan ni perpulungen Tuhan i bas paksa enda. E makana i bas ceda ate si jadi enda, ning kami man bandu kerina keluarga besar si pemena kal ngataken melala bujur kami bas dukungenndu, penumpak-numpakndu, kekelengenta Pertua Emeritus enda bas ndahiken kerina dahin pelayanen, sedekah ia ertugas ngelai bas GBKP enda. Adi la erkiteken penumpak-numpak keluarga, maka banci labo ka megegeh serayan Tuhan. Tapi tek kami, penumpak-numpakndu nge maka banci kekelengenta enda pe seh emeritus, enggo ka 10 tahun pe seh paksa enda. E maka si peduaken, ngataken bujur pe kami man bandu kerina keluarga ku sangkep nggeluh, raduken anak beru pe secara khusus. Ngaturken perdalinen acara alu radu mehuli, dingen teridah kal i je kita kalak si erkiniteken. Secara khusus labo kita guna ateta nadingken kerna tradisi peradaten, tapi wari si sendah bas kerina gendang erjaga-jaga raduken kerina tegun si enggo ndai ilakoken i tengah-tengah balai desa, malem ateta, sebab lagu-lagu gereja kerina si nipakeken kita wari sendah, tek kami e megegehi. Alu bage ka pe jadi usihen akap kami si nilakokenndu keluarga Barus mergana, man kerina keluarga serayan, raduken keluarga perpulungen i tengah-tengah kutanta, terkhusus gerejanta GBKP Kayu Ukur si malem enda. Bapa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia, kuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas erembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Ketuahen kalak si mate i bas kiniteken man Tuhan, peluai genduari nari, pekesahken me ia i bas latihna nari, sebab perbahanen-perbahanenna ngerangkaksa. O senina-senina, ate kami maka ietehndu min, kuga situhuna kerna kalak si enggo mate. Gelah ula atendu ceda bagi kalak si la erpengharapen. Tek kita maka Yesus enggo mate, janah enggo ipegeluh mulihi. Bage pe tek kita maka kalak si enggo mate si tek man Yesus, ibaba Dibata pagi ku Yesus gelah ersada ras Ia. Pengajaren Tuhan si ituriken kami man bandu e me: Kita si nggeluh denga asum reh pagi Tuhan mulihken. Labo pagi si lebe kalak si enggo mate. Lit pagi sora erlebuh, sora malekat si mbelin ras sora terumpet Dibata. Janah usur me Tuhan i Surga nari. Kalak si enggo mate si tek man Kristus me pagi si pemena ipegeluh mulihi. Kenca bage maka kita si nggeluh denga paksa e ipepulung ras kalak ndai i datas embun, guna njumpai Tuhan i awang-awang. Kenca bage tetap kita ras Tuhan. E maka siakul-akulenlah kam alu kata enda. Genduari ope denga kita ngaloken kata Dibata si jadi renungen pengapul man banta bage pe keluarga, mari ras kita lebe ertoto, toto kita. O Bapa kami, Tuhan Dibata si mada kegeluhen kami, enggo itetapkenNdu asa kai dekahna kami nggeluh i bas doni enda. Bagenda nari kekelengen kami Pertua Emeritus Selamat Barus enda. Tuhu-tuhu sada dampar keluarga la banci lang dejakken lias ras keleng ate Tuhan si simpar. Sebab Pertua Emeritus enda enggo cawir metua, enggo anakna kerina pe enggo erjabu, bage pe enggo nterem kempu ras cicitna. Enda kerina ite-iteken perkuah ate Dibata man keluarga nandangi orang tua kami. Namun bage pe Tuhan, sebagai kami anak-anakNdu, i bas keleng ate Tuhan tetap igejakken kami, morah ate kami adi sirang arah kekelengen kami, terlebih orang tua. E maka, o Tuhan, i bas paksa enda, i bas kelawesen serayanNdu enda reh kami ku gereja kebaktin, ngingetken ia erdahin i bas cidahken musim Pertua Emeritus enda, cidahken kegeluhen kiniteken adi seninana, memang ia Zaitun, oke, Pertua Emeritus, nah, jadi pas kami anak-anak ras kue gari, pe arah kami gelah teridah bahwa orang tuanta erdahin i bas gereja. Kita pe kerina serayan-serayan Tuhan, runggun Kayumbun, bage pe seklasis Piranti Tua, adi lit pe serayan Tuhan secara sinode orang, i bas kehilangan kita, tetap kita megegeh ka dahin-dahin Tuhan. Bagenda enggo dahinkena, bagenda kalak si terus i bas dunia. Terpuji Tuhan, amin, ras kita ertoto. Bujur kataken kami man bandu Tuhan, kataNdu aloken kami kerna kematen ras kegeluhen. Adi kami erkiniteken man Tuhan, kami nadingken doni enda, tapi labo kami mate. Kami mate secara jasmani fisik kami, tapi pertendin kami tetap geluh, tetap ersada ras Tuhan. Enda pe jadi pergegeh man kami, terlebih man keluarga, maka kesirangen e hanya sementara. Lit ka waktuna kami ras-ras i bas kinirajan Tuhan. Bujur ning kami Bapa, terusna pe kari dahin enda, bas ku bas acara penguburenna, berkat ku bas kuburen pe, Tuhan tetap si nemani kami. Terpuji Kam, bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari kita kerina ras tedis, mari ras kita ngangkuken kiniteken kalak Kristen, maka ninta dage ras-ras, aku tedis man Dibata, Bapa si Mada Kuasana. Jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Depan motor sini banyak motor. Oke, jalan round, round, round. Round. Oke, dah. Ini peti yang berat. Jangan, iya. Bawa dulu. Nanti setel pakai tali, nanti setel pakai tali. Kanan, kurang kanan. Ini perempuan. Eh, awas. Lagi, lagi, lagi. Kasih makan sebentar. Tarik saja setel terus. Tahan ya. Tunggu, pendeta, bentar kita. Kuda-kuda dulu. Tunggu dulu ya. Tunggu dulu serentak, oke? Udah? Papan, papan, sudah, papan. Gila. Angkat. Angkat depan, angkat depan. Angkat depan. Pelan-pelan. Pelan, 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 pelan. Turun. Pelan, pelan. Nanti setel di bawah. Pelan, Mas, pelan, Mas. Jangan jatuhkan tali, jangan jatuhkan tali. Ulah tali, ulah tali. Jangan, jangan. Operasi endeken. Nina Tuhan Yesus, "Aku kap si mereken kegeluhen ras pekeke kalak si mate. Ise si tek man bangKu nggeluh me amin gia enggo mate. Si Kuban genduari la iangkat, tapi pagi jadi tangkas kap man bandu." Nina Tuhan Yesus man ajar-ajarNa kerina, "Ola aru atendu. Ernalem kam man Dibata janah ernalem pe kam man bangku. I bas rumah bapangku mbas ingan, janah lawes me aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda. Adi lang labo kukataken bage man bandu. Kenca lawes aku nikapken ingan man bandu, reh denga pagi aku ngalo-ngalo kam, gelah i ja aku, i je kam pe. Enggo isikapken Dibata man kalak si mate sada kuta. Perbahan enggo idilo Tuhan kekelengenta, Pertua Emeritus Selamat Barus. E maka sikuburken ia i bas pengarapen kerna kinikeken ras kegeluhen si rasa lalap, erkiteken Tuhanta Jesus, si enggo nalihken kematen jadi kegeluhen. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Tuhan tetap nemani geluhku, dingen mereken dalan man bangku. Ernalem gelah tetap ras ertoto man bandu. Tuhan tetap nemani geluhku. Yesus geluh ni tendingku. Yang kam lebih baru sekali. Aku kan baru. Aku kan baru. Aku geser dulu, Yan. Tangkas terang tuduhken bangku kerna pengakapenndu. Pendeta. Maka e min kesikelku tetap i adepenndu. Aku min ajar-ajar, tutus badanndu e, min dudurken bangku tandu. Jadi cikelken kue. Teguh aku, o Yesusku, cikel aku tetap i gelah Kami meneruskan perjuangan ini. Idalin Selamat aku, o Tuhan, i bas niman dosa e. Adi Kam i lebe, lawes me si maka adi enggo seh, ikuti anak beru. Siterusken ende-endenta bas kertas tandai nomor 10. Kitab Ende-enden 98. Ise kin ndia temanta si tetap seh lalap e? Temanta si tuhu-tuhu e me Tuhan Yesus e. Ras si endeken. Ise kin ndia teman tetap seh lalap e? Temanta si tuhu-tuhu e me Tuhan Yesus e. Nterem gia kade-kade, teman labo kurang pe. Kerina denggo itadingken, enggo mate kita e. Tuhan Yesus labo lupa ku teman-temanNa e, ras tendinta pe ingetNa seh ku pintu kubur e. Tuhan Yesus labo teman-temanNa e. Ras tendinta pe ingetNa. Pintu kubur e. Sitadingken gia kerina i bas kegeluhen e. Jumpa kita i bas surga. Kesenangen lalap e. Maka ikuti runggun gereja. Ya, apa enda denga keluarga si atena kin ngaku banci denga. Ope denga itu arah runggun gereja. Si penangkiken ende-endenta bas kertas tandai nomor 3, Kitab Ende-enden 169. Rembak ras Kam, Tuhan, rembak ras Kam, bas paksa kiniseran kudahi Kam ras si ende. Rembak ras Kam, Tuhan. Mambur ilu gia ras latih pe, la bagi ukurta bas geluh e. Mambur ilu